Dua kali disunat ya. Dua Nggak kali. tahu. Mending punya lu. Enak aja. Bawa keris-keris apaan itu? Nih, Kamu keris. boleh dekat-dekat Bruce Lee nggak? Ini keris bukan sembarang keris. Eh, Terus? Main jual aja, main. Temen gue cepot, Eh, cepot, Halo. Cepot. Oh, ini namanya Hey. Cepot. cepot. Teman lu. Ya, temen gue dari emang bapak tadi gue. lu kagak tanya. Eh, Giginya lucu. wah jangan lihat giginya dong. Habis? Goyangannya. Siapa tahu menipu, hanya pun setuju, pura-pura jadi hantu, tapi akhirnya ketemu bahwa dia hantu palsu. Cepot komen jadi malu karena merasa menipu. Dentak tuntung. Tau. Tau. Dentak tuntung. Ciwalaka cikoko beluk. Emang enak hidup di desa itu paling enak. Dentak tuntung. Ciwalaka cikoko beluk. Nasib, nasib. Padahal saya itu sarjana hukum. Kok kena hukuman Tuhan? Gimana namanya sarjana hukum kok suruh jaga benda-benda purbakala, tempat-tempat keramat begini? Anak-anak sekarang nggak tahu bagaimana menjaga peninggalan para leluhur-leluhur kita. Orang dulu hebat-hebat. Timun aja dipatung sebegitu besarnya. Itu baru timun, belum timunku. Sekarang mbok dijaga supaya situs-situs ini jangan terus digali, dicari, dirusak, di sono ditulisi. Wah, ar apa terus rumah mana yang di situ KR dan KD. Ada tulisan KR dan KD. Tak tanya yang nulis, apa itu terjemahannya KR dan KD? Kirun dan Krisdayanti. Nasib, nasib, ciwalaka cikoko beluk. Halo, Pak. Halo. Masih nungguin aja di sini. Pulang udah, ntar ulet. Pulang. Ulet-ulet mau ngerusak. Rusak apa? Ya, yang seperti situs-situ gitu itu. Kenapa? Situs dirusak, peninggalan dirusak, boleh main sini, boleh datang ke sini, namun dijaga keasliannya dan keramatannya. Wah. Komeng! Eh, Di mana? wah, gua nyariin lu dari tadi. Mana lu? Komeng! Eh, sini. Nah, eh. Komeng! Naik dong lu. Komeng! Lu ngumpetnya naik situ. Naik. Gua terkait. Waduh, terkait apa kasus Bulog? Iya. Aduh. Gimana sih? Saya jalan belakang. Iya lu, gua cariin. Aduh. Nah, Cepot sama Komeng. Kenapa? Boleh main sini, datang ke sini, namun aku minta tolong. Ini warisan leluhur kita. Lu ngomel aja habis makan apa sih lu? Ngomel gimana setiap situ datang rusak, setiap situ datang rusak. Gua mau Coba main ini kemana kemarin sih? ada kepalanya, sekarang nggak ada kepalanya. Udah diangkat kepalanya jadi ketua. Gua apa urusannya? Kagak gua tiap main kemana, gua sundut meriam ke muka lu angus nih. Siapa bilang meriam? Itu mentimun, bodoh. Mentimun kok. Udah pulang deh. Pulang-pulang. Ngapain sih nunggu? Saya tuh yang jaga sini toh, kok disuruh pulang itu loh. Udah habis waktu lu ntar. Aduh, basi lagi muka lu di sana. Irun, Kirain ayam, Pak. lagi apa di sini? Ya biasa toh, aku kan penunggu di sini. Digaji emangnya digaji Loh, nunggu di sini? digaji dong, digaji. Sama pemerintah sama siapa? Ya yang gaji ya tentunya pemerintah. Pemerintah kok Bohong. gaji. Yang gaji Kang Daging. Yang gaji kan daging gajih itu kok ngawur aja. Deh, sono deh. Gua mau ngobrol-ngobrol udah cepet di sini. Namun tolong ya dijaga ya, jangan dirusak loh. Dijaga, dijaga. Emang rumah sakit apa lu? Enggak gitu keasliannya dijaga. Ya, elah ngomong lu. Eh, ini orang marah-marah ciwala kaci koko beluk. Udah balik, Pot. Pokoknya gua kaya lu, Meng. Nah, Hah? kita Iya. harus kan biasa tukang jualin. Ini kayak keris gue nih, boleh nyolong dari museum. Oh iya. Sekarang barang-barang di sini nih, ya kan? Apalagi yang harus kita jual? Iya dong. Ini. Bawel ngomel aja dari tadi. Ya kan orang pacaran di mana-mana diajaknya ke mall, shopping, ngajaknya ke hutan. Ya bosen ke mall aja banyak bom. Ah, di sini banyak nyamuk. Biarin sekali-kali bawa susah, jangan enak-enakan aja di rumah. Awas, capek. Eh, katanya mau banyak duit. Ya, kamu nyari Ini duit. namanya tempat sirkus. Sirkus, Situs. situs. Ini orang bego kayaknya nih. Iya. Ada orang tuh. Apaan tuh kan? Sini, sini, sini. Kirain patung. Lo kalau mau kayak Gretan begitu kecil. Biarin geretan juga nih dapetin istri saya. Enak aja istri masih pacar istri. Ya, biarin aja tuh. Nah, Aduh. ngapain di sini? Lo mau makan siang bawa Kang sendok. ada preman Kang, gondrong. Ya, dikeliling. Baru tahu. Masa gambarnya Bruce Lee bawa keris? Gila. Ini masih ada hubungannya Bruce Lee sama Chris. Kalau gue bawa lo repot lagi gue bangke. Iya. Sini sunat dulu yuk. Eh, Ngapain? jangan nanti habis. Eh, saya udah dua kali disunat ya. Gua Nggak tahu. Mending punya lo. Enak aja. Bawa keris-keris apaan itu? Nih, Kang Chris. boleh dekat-dekat Bruce Lee nggak? Ini Chris bukan sembarang Chris. Eh, Terus? Meng jual aja, Meng. Temen gue cepot, Eh, cepot, Halo. Cepot. Oh, ini namanya Hey. Cepot. cepot. Teman lu. Ya, temen gue dari emang bapak tadi gue. lu kagak tanya. Eh, Giginya lucu. wah jangan lihat giginya dong. Habis? Goyangannya. Meng, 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 Meng. Eh. Ini saudara apa bukan? Lu kok ngomong lu kenceng banget sih. Lu abis nelen toa apa? Bukan kenceng. Soalnya gigi di situ satu, di situ nggak ada giginya. Wah, belum pernah gua emut nih orang nih. Mut, deh, mut. Eh, siapa galak mah? bener nih orang. Emut. Lu nyuruh emut ngunjukin yang mana tadi? Ini. Oh, sekop. Gua kirain sekop. Nih, lu mau nyari apa kemari? Pakai bawa pengki dari DPU apa? Gimana gua aja? Hah? Lu masa makan lu pakai pengki? Nggak sopan Saya amat. mau cari harta kirun. Katanya di sini banyak Eh, harta. karun. Hah? Katanya di sini ada harta. Di mana? Di sini. Harta di sini, minta sama emak lu. Meng. Eh, mana Kang kan dibohongin sama orang situs-situs. Bener di sini. Itu Dia banyak- katanya nggak ada orang sini bilang. Hah? Ini orang sini bilang nggak ada. Ini orang hutan ini. Iya. Lu ngomong-ngomong boleh, tapi jangan-jangan bawa-bawa bapak lu deh. Eh, gua bilangin sekali lagi. Sini, duduk sini. Aduh. Eh, sana. Gua sini apa Kang? Ya dia pantas dulu, lu pantasnya sama sekup. Ya udah, saya tinggalin nanti. Dah. Sama-sama jadi Nggak orang jadi hutan. ninggal. Lu mau nyari harta sini. Iya. Lu juga? Iya. Iya. Mesti beli ini dulu. Apaan? Ini petunjuk keris. Hubungannya apaan? Ini yang ngatu keris lain, yang ngatu keris lain. Ya emang lain. Iya kalau sama dia ngobrol. Ini putih aja, ini coklat. Makanya. Ini Kris Dayanti. Hah? Ini Kris Biantoro. Kalau gitu Kris Dayanti aja kan, cantik kan? Kalau dia gabung jadi MC. Nah, saya mau beli Kris Dayantinya saja. Hah? Ini Kris Biantoronya buat dia. Enak aja. Mendingan akang daripada Ya, lu tadi lu ngomong. Iya, ngomong. Kata siapa kentut? Wah, Eh, mau aja. jual aja, jual Nih aja. beli 1 juta. Nah, gua orang kesini mau nyari duit. Iya ini dulu lu dapat gua dapat lebih. Ngapain beli keris-keris segala? Kita sudah punya keris, kepunyaannya dia nih. Ah, banyak di rumah ya. Akang mah itu kenceng banget sakit kupingnya. Tahu, garing Ngomong lagi, suaranya. Kayak opak lu. Nih mau nggak nih? Bayar nih. Ah, Mau nggak? Bayar. Enggak. Lu kan Enggak, kaya. sana. Enggak perlu keras keras. Gua bacok lu. Eh, marah. Kalau mau jual keris jangan di sini. Saya mau cari harta karun. Iya. Gua gali lu. Mau nggak lu? Enggak, sana. Kita ukur dulu. Petanya mana petanya? Hah? Petanya. Hah? Lupa, tapi saya udah hafal sih pokoknya. Kan 5 langkah dari sini. Ah, sini 1, 2, 1 langkah.